Hello, muoz-doic, gorx gorx youz youz, ih hnoi yie mbuo zieqv orv nyanc aqv. Zorqv ndiangx buov jienv dangh yietv benx taanx ninh yie mbuo zorqv zieqv. Naaiv, yie dorn, dorn gauv maaiz duqv deix ngongh mbungv daaih, daaih yie mbuo nyanc. Zieqv naaiv nyanc hopv mbie oc, mbuo hopv mbie hopv dauh buov yorc, za'gengh mbuo hopv dauh buov yorc. Lauh haic mv duqv nyanc ngongh orv zieqv. Dauh dorh duqv yietc ndunh cuotv daaih nzueic zunv aqv. Mbuo muoz-doic, se mbuo nyanc ngongh orv loh, deix benx steak. Caux mbuo nyanc gaax, zorqv daaih, zorqv koi jienv naaiv, mbuo mv koi ninh maaih njaaux bieqc ninh mv zieqc. Duqv nyanc camv-baan haic loh, deix leiz-nqungc aac, gunv dingc oc, mbuo muoz-doic aac, za'gengh mbuo zieqv barbecue aqv. Mingh mbatc gaax mbiauz yaac mv duqv mbiauz. Mbiauz deix jeiv korv, gorngv janx daaih mangc lotv, janx daaih maaiz loz-waen. Mbatc daaih mbiauz muoz-doic aac. Maiv heuc gaax lai oc. Nyanc zunv aqv. Maaih yiem fai? Korv gaax dorn, korv gaax lai. Nyanc naaiv fai? Maaih zoux gong. Korv gaax lai, korv gaax lai cien haic. Lai aqv, biauv wuov. Mingh aqv, gong 5:30 aqv. Mbiauz muoz-doic. Salute. Hopv mbie nyanc mbiauz, dangh orv wuov nyanc. Kuv deix aqv muoz-doic, muoz-doic mbuo nyanc oc. O, ceix mbuo nyanc oc. Ih hnoi yie mbuo ziqv barbecue lauh haic aqv. Longc kungx diuh mbiungc hnangv daaih maiv zoux cuotv gaengh ka'lau daaih mv duqv. Ih hnoi nor, diuh fu'jueiv maaiz duqv deix ngongh orv mbungv, maaiz duqv deix ndau steak dongh nyaangc. Kuv diex, kuv diex, kuv diex ceix yie mbuo nyanc oc. Gox aqv, nyanc mv duqv, buatc nzueic ga'fiqv hnangv, nyanc mv duqv, hopv baengh mbie haiz nquin aqv. Muoz-doic aac, naaiv haaix nor mingh duqv party naaiv. Mingh mbuo doic yie mbuo mingh la'haaix mingh maaiz wuov all can eat naaiv gitv se ndortv buonv ndortv nyaanh dingc aqv. Ndortv buonv aqv, yie mbuo nyanc mv duqv deix orqc. Nzueic gau. Se mangc daaih kuv dingc aqv. Deix i buo ndunh naaiv, biei ndunh biaa ndunh naaiv, kuv diex deix dongh deix. Nyanc mv jiex lunx hnamv mv jiex gox, zien diex. Da'juov hlo diex, da'juov naaiv yie baac korv-lienh ninh nyei lorqc, haiz dorh gengh guangc jiex nzuonx aqv. Yaac haiz korv-lienh ninh nyei. Ninh mbuo ga'naaiv mv douc ninh se muangx waac nyei orqc, zorqv ndoh jienv ninh nor, ninh haiz hlang yiem nor, ninh yiem longx aqv. Gorngv mv zeiz nor, da'dorh gengh guangc lorqc, da'juov. O, mbiouh mbiouh, sit down. Hnoi yie mbuo baac duqv domh mbiauz daaih, yie mbuo nyanc nzengc loh, mv donx naaic nzengc loh, muoz-doic, mv maaih loh. Ih doix nduih dauh ndunh jam jienv nyanc kuv zunv aqv, rib. Ngongh orv mbungv, ngongh orv saeng, ngongh orv saeng mbungv. Muoz-doic aac, yie mbuo nyanc oc, gengh kuv diex loh. Ndau nzunc steak, steak, New York steak, heuc New York steak fai liuz gorngv tri-tip. Nyanc mv duqv nyei, hopv mv duqv nyei naaiv. Nyanc aqv, nyanc aqv, nyanc fiev dien. Ninh dorngx gorngv heuc mv duqv nyanc mbiauz samv nor, nyanc mbiauz nyanc mv duqv orv aqv. Dongh kuv diex, dongh mv buo nyei mbiauz. Kuv diex, happy, happy Tuesday, happy Tuesday. Hnoi kuv hnoi, ih hnoi kuv hnoi, ih hnoi good day hnoi, mbuo muoz-doic aac, se mbuo nyanc orv, nyanc orv ih hnoi. Mv lauh aqv, mingh maaic gong aqv loh, mingh maaic qaqv loh yie. Yie gauh biauv ga'sie loh aqv, lauh maaic qaqv. 12 pack. Okay, bye. I'll tell him I bring the, well, I got another bottle of Hennessy White at home though, so. Oh, okay, yeah. And I know you got two bottles. Yaac orv, yaac orv, muoz-doic se mbuo yaac orv kuv dingc. Ih hnoi mingh mangc gaax mbiauz mv duqv, nzuonx biauv daaih mangc gaax mv duqv mbiauz. Nzuonx biauv ciqv orv nyanc hnangv ih hnoi naaiv. Mv duqv mbiauz, nyanc orv, nyanc ngongh orv mbungv, nyanc ngongh nyei orv saeng. Maaih mienh mbatc duqv nyei. Jaa hnoi yie mingh loh, jaa ndorm lungh njang mi'aqv. Jaa lungh njang mingh mbatc gaax. Siou daaih yiem daaih juv, naaiv nyei dorh la'saan nyei juv ninh youz diex. Maiv dorngx yiem, maiv dorngx bueix, maiv dorngx bun ninh yiem oc. Ndortv mi'aqv. Dad, cow. That's cow. Moo cow. Yesenia. Yes, Yesenia. Yesenia. Yeah, Yesenia. Mexican. Aaron, Matilda? Yeah, I can see your legs are red. Yeah. Whatever. What's in that aluminum foil? What's in that aluminum foil? Hot dish. Here, can you open this? Naaiv nyei, naaiv mingh. Plates. Is this all gone already? Yep. Where's Clifford? Oh, look, Clifford. Clifford trying to hide. Be shy. You ready? Where's your dad? Rice. 25 years? Pour her one too. Yeah. Just making sure. Trying to find some music. What kind of music y'all listen to? Anything. EDM? Let's see here. Hip hop? Yeah. Go. Salute! Hey, you get the bag and fumble it, I get the bag and flip it and tumble it. Straight off the lot, 300 cash, in the car with a blunt in it. Mama a thot, and she got ass, that she gon' fuck up a bag. Pull up to the spot, okay, no problem. Don't worry, he said it's real white. Yeah. Nobody here in America will have it. Yie ziouc ziux fangx. O, maaic gaengh nyei dorngx, i norm lotv dingh jienv. Yie mbuo mv zeiz mingh mbatc mbiauz nzei oc. Mbiauz nzei naaic zuqc lorz nangh nzung nor, baac mv zuqc yie mbuo mbatc wuov mbiauz baeqc liuz yie mbuo longc wuov, yie mbuo zuqc maaiz, mv maaiz wuov, haiz nor gorngv nor nyanc nangh nzung lorqc baac jaaix gorx nangh nzung naaic maaiz mv duqv nor, nangh nzung nziaamv nyungc wuov. Mv lorz yie mbuo longc wuov mbiauz dorn nor, baeqc dorn mbuo yiem sunx nyanc wuov, mbiauz dorn hnangv oc. Yie mbuo mingh saau mangc gaax, ih hnoi buatc lungh yaac nzueic gau. Huaav naaic jouh oc. Gaax sie zaeqv nzoih nzengc aqv. Naaiv da'yietv kang jouh dongh mv diuh aqv. Yaac maaih da'nyeic kang huaav diuh naaic nzangv jiex mingh jiex daaih nyei oc. Liuz nor, taux huaav ndoqc hlen daaih loh, yie mbuo mbatc mbiauz loh. Muoz-doic aac, taux huaav ndoqc hlen daaih muangx gaax. Ninh deix mienh muoz yiem loz-ndaaih nyei mienh, yiem jiex nqorpv nyei mienh, ninh mbuo mbatc duqv duqv dauh daaih. Duqv daaih nyatv jienv ndiev ndoqv, 20, 30. Ih zanc dongh mv dauh naaiv, ndorm ninh korc yie, yie daaih naaiv mbatc mbiauz. Mbatc mbiauz mienh, loz-ndaaih mienh. O, muoz-doic mangc gaax hnangv diuh jou, cingx jangx dongh diuh nor maah, nzangv jiex wuov, zuov lauh gau dongh naaiv oc, muoz-doic aac, diuh jou naaiv oc. Om nyei ih hnoi. Jauv-kuv daaih, jouh, yangh mbong daaih. Zorqv mbatc mv duqv mbiauz, mv ziux mbiauz, ziux mbuo ganh. Muoz-doic mangc gaax. Nduqc nduqc nyuonh nduqc kuv. Ih hnoi lungh om-om nyei. Baac mangc gaax dangh hnangv nor, maaih nzaic fai maiv nzaic. Jiex ndoqv, jiex ndoqv zaux ndorm nor, ninh gorngv maaih nzaic aqv. Mbuo mienh aac, auv dien duqv juangv namx naaic, biux haaix lotv nyanc naaic, dangh mbiauz nyanc diux lorqc. Zorqv fapv jienv gu'nyuoz, zorqv beu jienv, zorqv sui junc jienv nor. Zorqv mangc gaax. Ok, nzunc yie jienv diuh mba'mbiauz norm mborqv siqv naaiv mingh haaix zuqc dorh jienv mingh nyei, zorqv longc kaengx dapv nyei gu'nyuoz liuz aeqv, zorqv mbiauz dorn an nyei gu'nyuoz dapv baengh wuom nor, heh deix jangx nqaatv liuz hopv mv bei. Ndaam mbiauz. Naaiv heuc mbiauz nyei, buonv mbiauz nyei songx aac. Gorngv buonv mbiauz nyei songx dongh naaiv. A'hnoi yie saeqv daaih zorc diuc hlaang nyatv ziangx zoux ziangx nzengc aqv. Yie buatc nyei doic yiem ndiev maengx nyei daaih nyei oc. Yie buatc nyei yie njiec caux ninh yiem wuov. Ganh yiem naaiv norm dorngx zoi mangc gaax. Zoi dangh liuz gorngv dongz ni fai mv dongz ni yie daaih aengx njiec mingh, aengx njiec mingh caux ninh mbuo ndiev maengx mbatc fai lorqc. Buangh jiex muoz-doic aac, muonh nyei. Daaih yiem wuov duqv hlen, daaih nyei gong zoux. Duqv hlen yaac A'hnoi wuov dungx mv kuv duqv aac. Aengx zorqv mv kuv zoi ndaangc mangc gaax. Wuov hnamv, wuov hnamv nor torngx diux ndiev muotv muotv nyei miuc mv kuv naaiv. A'hnoi yie nyatv daaih siang-diux aengx gauh hlo diqv dien. Zorqv i dauh biaux daaih nyatv jienv zoi, nyatv jienv gaeng hlo deix. Gaeng hlo deix gaax zoi gaax ninh aengx gauh, biaux gauh buatc deix fai. Janx diuh hlaang camv deix. Kuv nzengc diuh duqv mueiz hnangv, youz daic youz zuangx. Naaiv oix zuqc longc diuh dorh wuov, mv dungx longc diuh dorh junh nyungc mv bei lorqc, longc diuh dorh lorngh nyungc. Mbuo nyaanh youz aac, mangc yie mbuo, mangc yie daaih huaav ndoqc hlen, mangc yie mbuo mbatc mbiauz, nyaanh youz aac. Naaiv diuh dorh ninh maaih samh setv gau lorqc, mv setv naaiv ninh lorngx lorngh wuov. Ninh hnangv nor lorngh, mv setv naaiv njangv junh wuov. Mv hoc naaiv zoi gauh go, mv hoc naaiv zoi go nyei baac gorngv wuom torngx nor, nyungc naaiv mv nangc torngx, nyungc naaiv gauh torngx haic. Ok, mangc yie jiuv, jiuv nyungc daaih an jienv. Zorqv mbiauz aqv. Hnoi mangc duqv zeiz naaiv loz mbiauz naaiv. Dangh yie dapv kuv an deix loz mbiauz, loz mbiauz zueiz deix naaiv, aengx gauh mbiauz aengx gauh nyanc yaac mv bei. Bieiv samh daic naaiv daaih bangc nyungc dorngx gaatv naaiv mbiauz naaic. Naaiv yietc dauh mbiauz, dauh mbiauz naaic kuangx duqv, kuangx yietc nzunc hnangv, yie guangc aqv. Naaiv zuqc longc i dauh buo dauh mv bei. Yietc dauh hnangv, kuangx jienv naaiv zorqv ndaangc haaix dangh daaih tiuv longc i dauh lapv jienv daaih nyatv jienv. Zorqv daaih nyatv jienv, zorqv hlang nzengc jienv. Ok, ziangx aqv. Yie nzoih aqv. Nyanc mbiorngz nqorngv oc, mborqv mbiauz mienh nyanc mbiorngz nqorngv oc, yie mbuo gaax. Mangc daaih daaih kuv dingc aqv. Daaih mbuo nyanc mbiorngz nqorngv muoz-doic. Haaix zanc mingh mbatc, nyanc haaix zanc mingh mbatc duqv haaix zanc aqv.